Isadata maamin na tutua. Omma naong ginokomuna ruas ni Uria HKBP Skubang, HKBP Anugrah, HKBP Agape, dot HKBP Saguba. Jadi mulu tung sadapi kami madok kata ala ni kondisi asabui hatop tikion nang songoni sian punguan kur narong diuriata nungasa udangan mutu kami amang los disomahami mangalusi gokondo jojo muna. Alani si pasaton nami songon las ni roha di wagasan tikion tuhamuna keluarga suto parang perboru. Saya di pasu-pasu tu hatama anak dok boru ni uriata nang majalo pasu-pasu pardongan saripeon di bagasan tikion marhitin abosona. Laos kutugiu kami do nak kinaong preses alai ala termasuk hasutu naong preses hai majo di bagasan tikion. Hata ni debata naung tolhas tuhamuna ima patik ni debata omma patiko tuhamu masih oloma mamu Yohanes 10:5 10:7 lausima ingot tamu jamita di tonga-tonga ni persarebe muna laos di hata batak pandokon balitang mapagabe tumudal hositaduan hari mudo gabe molo saya masih baululuan pinatiko kujur ma tutup ini tabian. Saya tu dia pihak mengalak ke saya tu sih ada botan persaulian. Ma tutu. Mesita batu ama. Mana kita perlinggo manis boro. Saya sama kamu sarma tua. Pairing-iring paho pusiana, pairing-iring paho pusia boru. Songoni mana boy pasatami sa tonga-tonga ni Huriata resok Sekubang di pasu-pasu tua mamu keluarga Sitorus dok keluarga Sibolon. Gabe martodok mamu marpawili mamuna di pasu-pasu tua ma akka partodongan nong pinuk kamu di bagasan tikon tu hatta mama masu-masu lah sedarion di batur tu hatta songoni mana boy pasatami odik sesadia ben non na boy di babung hami basi titik masih kopa golang-golang pangarona odik sesadia na tu pasai kurang ma pinasuna boleh eta ma bek kamu mau si naya sa boy mana rotang nahi cai ba nama siap Semangat rasa Sekubang. Iya. Tangan di atas, tangan di atas.
Copa akan musuh Go ardi Hola di do endeki Go ardi Jesusi Copa madu rohani Upasata mima sian na poso bulong